Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Ҳара хықәкыс иҳамоуп амза иалагӡаны аҭҵаарадырра иадҳәалоу имҩаԥысыз ахҭысқәа рҟынтәи иалаҳкааз шәзеиҭаҳәара, шәырбара. Иара убас ҳарзааҭгылоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аинститутқәа русура, ирымоу алҵшәақәа ртәы. Ҳҵарауаа ракәзар, рнапы злаку аус аҿы иҟарҵаз аартрақәа шәҳардыруеит. Абарҭқәа роуп изызку мызк ахьзнык аефир аҿы иҟоу адырраҭара «Академиа». Уажәы, ҳдырраҭара алагамҭаз, иааркьаҿны ишәсырдыруеит ҳапрограмма шышьақәгылоу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Академиа аусушьа, алҵшәақәа, 2020-тәи абиуџьет ашьақәыргылара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәан аиԥылараҿы. Рашәарамза 27, 28 рзы ақалақь Бишкек имҩаԥысит адунеи ажәларқәа репосқәа ахәбатәи адунеизегьтәи афестиваль. Хаҭала уахь ааԥхьара иман Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ишәыдаагалоит иҿцәажәара. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысыз «Аҟәыш 2010» захьӡыз аконкурс алҵшәақәа еилкаахеит. Хҩык аҿыц аартрақәа ҟазҵаз аҵарауаа аҿарацәа рыхьӡқәа еилкаахеит. Шықәсык инацны иҵуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы еиҿкаауижьҭеи аҭыжьырҭа «Академшәҟәы». Иҿыцны иҭыҵыз ашәҟәқәа рыхьӡқәа шәҳардыруеит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Абарҭ атемақәа роуп иалаҳкааз, урҭ инарҭбааны рылацәажәарахь ҳаиасуеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Академиа аусушьа, алҵшәақәа, 2020-тәи абиуџьет ашьақәыргылара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәан аиԥылараҿы. Ари ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Имҩаԥысыз аиԥылараҿы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит 2016 шықәсазы ишьақәырӷәӷәаз аԥҟаԥҵа инақәыршәаны академиа аусушьа, аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа, абазақәа рматериалқәа, Колаковски ишәҟәы «Определитель растений Абхазии», Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара захьӡу ашәҟәқәа ԥшьба ҭыжьын. Иара убас Зураб Џьапуа дырзааҭгылеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы аҵарауаа злахәыз аиԥыларақәа, жәларбжьаратәи афорумқәа, асимпозиумқәа. Абыржәааигәа Киргизиа сыҟан, асимпозиум салахәын, адунеи зегьтәи ҵакы змаз асимпозиум, хымԥада, ҳҳәынҭқарра, ҳакадемиа иахьынӡауаз, иӡырҳаит, иӡырбеит, аепос иазкыз, аепикатә традициақәа ирызкыз, форум дуун даараӡа. Адунеи аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иалахәын 23 ҳәынҭқарра рҟынтәи рхаҭарнакцәа. Даараӡа иҳаракны имҩаԥысит. Убраҟа сара Кавказтәи аепос, Нарҭаа рыҭҵаара иазкны, ажәахә ҟасҵеит, салахәын, даара иҳаракны иманшәаланы имҩаԥысит. Зураб Џьапуа изҵаара хаданы дазааҭгылеит 2020 шықәсатәи академиа абиуџьет ашьақәгылашьа. Иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ихҭыс бзианы ишыҟалаз, академиа аҵарауаа руалафахәы иахьацырҵаз. Уи азы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Убри аан зҵаара хаданы ишықәгылоу иҳәеит Аԥсны академиа аинститутқәа рҿы аус зуа атехникатә персонал руалафахәы, иара убас аҵарауаа, аҭҵаарадырратә ҩаӡаразы ирауа ауалафахәы рацҵара азҵаара. Иҟоуп абри иҵарауаам аусзуҩцәа, абри атехперсонал ҳәа ҳзышьҭоу. Иаҳҳәап, уажәы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы усҟаҩык ыҟаӡам уи акатегориа иаҵанакуа аҵарауаа, аха егьырҭ ҳаинститутқәа рҿы иепиту ҳҳәарыма, егьи аботаникатә институт аҿоума, егьи аекологиа институт аҿоума, ақыҭанхамҩа институт аҿоума, урҭ рацәаҩуп даараӡа. Ахьчаҩцәа еиуеиԥшым аусуцәа зҳәаз еиԥш, даарыда анаука ҟалашьа амаӡам. Убарҭ руалафахәы даара илаҟәны иҟоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳтәылазы аҵакы шдуу, уи аҿар радыԥхьалара шаҭаху. Иахьа ҳаекономика аргылараҿы, афинанстә зҵаарақәа рҿы академиа иҵегь еиҳаны аҽалархәны аус ауртә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иара ҳҵарауаагьы иадгылан иҳацныҟәартә еиԥш абри аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Агьырахь шәарҭ арҭ азҵаарақәа шәызлацәажәо ртәы, хымԥада, усҟан аамҭазыҳәан иҳалшаз ауп, аҳәынҭқарра есышықәса иаҳа-иаҳа алҵшәақәа иара абиуџьет аганахьалагьы иаиоуа иҟамлар усҟан иҳәынҭқаррахаӡом. Убри азыҳәан арҭ азҵаарақәа иаҳрыхәаԥшып, иахьынӡалшо, атехникатә персоналума, аҭҵааратә степеньгьы, абарҭгьы уаҩҵас ишахәҭоу алахәшьара рҭан, ҳазныҟәартә иҟаҳҵап. Нас ари ҳинститут Гәыӡера иҟоу уаҩҵас ахархәара иоуроуп. Уи Урыстәылеи ҳареи ҳабжьараҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа рҿы, аицәажәарақәа рҿы дара злахәуи ҳара иаҳҭахуи зны-зынла инеиқәымшәо. Хымԥада, абраҟа уаҩҵас ахылаԥшра аҭан, аус ауртә еиԥш аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан абри азҵаарақәа мҩаԥгатәуп. Ирылацәажәан иара убас Академиа аусура арманшәалара иазку азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 27-28 рзы ақалақь Бишкек имҩаԥысит адунеи ажәларқәа репосқәа ахәбатәи адунеизегьтәи афестиваль. Раԥхьаӡа акәны уи далахәын Аԥсны хаҭарнак, хаҭала афестиваль ахь ааԥхьара змаз Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара апленартә еилатәараҿы ажәахә иҟаиҵаз иахьӡын «Кавказтәи аепос аҿы акультуратә фырхаҵа ихаҿсахьа». Иара убас Зураб Џьапуа напхгара аиҭон аҭҵаарадырра-практикатә симпозиум асекциа. Иааидкыланы афестиваль шеиҿкааз, насгьы ишымҩаԥысыз ҳзеиҭаиҳәоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны, ихадараз даҽа етапк ыҟан, уи асимпозиум. Убри асимпозиум аҿы сара ажәахә сыман, нас асимпозиум ахәҭак, асекциақәа акы мҩаԥызгон сара. Иамоу ихықәкыс ҳәа уҳәозар, афестивальгьы асимпозиумгьы адунеитәи ажәларқәа реепикатә культура, реепикатә традициақәа рылацәажәара, рызхьаԥшра, рырҿыхара, аҭҵаара ахьынӡааихьоу агәаҭара, нас иҵегь аҭҵаараҿы иҟаҵатәу аусқәа, иԥшаатәу амҩақәа, ахырхарҭақәа, аметодқәа рыԥшаара, абарҭ зегьы-зегьы абри еидкыланы рыхәаԥшра, аиԥылара, аицәажәара, убри ауп хықәкыс иамоу. Аҳәынҭқаррақәа абри афестиваль аҿы, асимпозиум аҿы иалахәын 23 рҟынӡа аҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Уа иҟан, иаҳҳәап, Европатәи аҵарауаа, егьи мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи Китай, Австралиа, Франциа тәыла, Индиа, Италиа уҳәа убас ирацәаны. Иара убас абри ԥасатәи абри асовет аамҭазтәи асовет ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ирацәаҩны иҟан. Иара убас Урыстәылатәи аҳәынҭқаррақәа, иҳараӡак абри Москвантәи, хымԥада, иҳараӡак абри аепикатә традициақәа иахьанӡагьы насгьы ирацәаны измоу, еиҳа ибеианы, еиҳа иҵауланы измоу ажәларқәа. Ҭакԥхықәрас исымааз ҳәа уҵаауазар, уажәшьҭа схынҳәижьҭеи ԥыҭк ҵуеит, убыс еиԥш алкаақәа ҟасҵар сылшоит сара. Актәи исыԥхьаӡоит, иаҳҳәап, абри аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳара ҳҳәынҭқарра, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, аԥсуа наука, аԥсуа ҭҵаарадырра, абри абасҟак ажәларқәа рхаҭарнакцәа ахьеизаз убраҟа аӡыргара. Аӡыргара иахьынӡауа аҩаӡара аманы ацәыргара, Аԥсны аҭҵаарадырра. Убри са сзыҳәан, хымԥада, ихадараз акы акәын. Ашьха Нхыҵтәи Кавказынтәи иҟаз са сакәын. Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәагьы реепикатә культура азҵаарақәа зырҭоз са сакәын, иаҳҳәап. Уи иаҵанакуаз азҵаарақәа. Уи аганахьалагьы сҭакԥхықәра даараӡа имариамызт. Ҳаепикатә культура, ҳаепикатә традициа ӡыргатәын. Уи уаҟа идырдыртәын. Иара амни ҳажәахәқәа рыдагьы, иара ус ҳаицәажәарақәа рҿы, ҳаидтәаларақәа рҿы азҵаарақәа рацәаны исырҭон, уи иҳәатәын, иутәын, ажәакала, иҟаҵәаз рацәан уи аганахьала. 22, 23 етнос, убасҟаҩык ажәларқәа реепикатә культура. Сара сфольклорҭҵааҩуп, сфилологуп, аха иаҳа хықәкыла, хаҭала сызҿу, иҭысҵаауа аепикатә традициақәа роуп, аԥсуа епос, Кавказтәи аепосқәа. Уи аҟынтәи абасҟаҩык ажәларқәа рҟынтәи риепикатә традициақәа ирызкны ажәахәқәа сырзыӡырҩит. Уи хымԥада иснаҭаз адыррақәеи, иснаҭаз, ишԥасҳәари, алаԥшҳәааи даара ҵакы амоуп. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ус лассы-ласс иуоуӡом. Сара шәҟәыла издыруаз акультурақәа лакҭала, хаҭала исаҳаит. Насгьы дара ажәахәқәа рхаҭақәа, шамахаӡак акәымзар, иааџьоушьартә еиԥш рыҩаӡара ҳаракын. Ажәахәқәа еиҭаргон, еиҭаргон ибзианы, англыз бызшәахь, англыз бызшәаҟынтәи аурысшәахь, зҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Схынҳәижьҭеи уанӡа исзызхәыцуаз азҵаарақәа сеиҭарызхәыцит абри асимпозиум, абри афестиваль абзоурала. Уи иарбану? Абри ҳара ҳепикатә традициа, аԥсуа епикатә традициа, сара сҩызцәа зҿу арҿыцра, ус уҳәар ауазар, абри ажәабжьҳәаҩцәа, аепикатә шәаҳәаҩцәа еиҭеиртә еиԥш, еиҭазхьаԥшыртә еиԥш, иахьатәи ҳаамҭазы ҳәа ажәларқәа рхы иазхьаԥшуа иалагеит. Ами аглобализациа анрыдгыла иааигәаны. Усоуп ҳаргьы, абри ҳдацқәа ҳрызхьаԥшуа ҳаламгар, ҳхы ҳзеиқәырхаӡом. Убри аганахьала, сгәы иҭақәаз рацәан, иҵегь уи сгәы иҭақәаз арӷәӷәеит, ишаҭаху здырит, иаҳҳәап, ҳара ҳаԥсны, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы абри аепикатә традициа аларҵәашьа, аҭҵаашьа, ажәытәтәи ажәабжьҳәаратә традициа аҿарацәа рҿы аиҭарҿыцра, аиҭарҿиара амҩақәа. Араҟа анаукагьы, акультурагьы еидгылароуп, мзар иҟаҵашьа амаӡам, иаҳҳәап, акультура министрреи аҭҵаарадырреи аилибакаара ҳаур, ҳазеидгылар, хымԥада, мҩақәак ҳаԥшаауеит. Убри аганахьалагьы акыр сзызхәыцыз рацәоуп, араҟа сколлегацәа ирасҳәаша, ҳазқәылаша амҩа ҳәа абас аԥхьаҟа, ҳепикатә традициа, ҳфольклор, культура аӡыргара азыҳәан. Иара апленартә еилатәара аԥхьатәи асимпозиум анаатуаз иалахәын, иаҳҳәап, адепутатцәа, акультура аминистр. Депутат дцәажәон абри епосҭҵааҩык, фольклорҭҵааҩык, етнографк иаҳасабала. Убысҟаара иааигәаны абри риепикатә традициа, киргизцәа риепикатә традициа ирдыруеит, иазҿлымҳауп, ргәы рхы иҭоуп. Аеропорт аҿы ҳаннеи инаркны, аеропорт ихьӡ ахуп аепикатә фырхаҵа Манас. Уа Манас ала, ажәҩангьы Манасоуп, адгьылгьы Манасоуп, аԥсабарагьы ус, убыс иҟоуп, ауаагьы Манас уа иззымдыруа, Манас изаҳаны иџьазшьо ҳәа уаҩ дыҟаӡам, убасҟаара ирдыруеит. Аепикатә хьыӡқәа, аепикатә культура, избан акәзар, дара рҭоурых ауп, дара ршьала-дала убри цәгьала, убри џьасшьеит сара. Ҳара ҳаҳәынҭқарраҿгьы абраҟа изҿыԥштәу азҵаарақәа ыҟоуп, хымԥада. Иара асимпозиум ахаҭа ажәабжьҳәаҩ, дара риепикатә жәабжьҳәаҩ изкын, убри ииубилеи иазкын, ишықәс хыҵра иазкын, абри еицырдыруаз ажәабжьҳәаҩы 125 шықәса ихыҵра, Саакбеи Каралаев ҳәа иҟаз, уи ибаҟақәа гылоуп, иаҳҳәап, егьи Манас иазку абаҟақәа ирацәаны акультуратә ҭыԥқәа рҿы. Убри даара иџьашьатәны избоит. Уаанӡа сзызхәыцуаз ахшыҩҵакқәа исымаз еиҭашьақәнарӷәӷәеит. Абри хәыҷгьы дугьы, ҵарауаҩгьы, политикгьы рызегь абри риепикатә традициа, риепикатә культура ишазхәыцуаз, ишазыҟоу анызба. Насгьы, уигьы даара ҵакы амоуп. Абасҟаара аконференциа ду, асимпозиум ду аҿы аԥшәма инаҩс ажәахә сара иҟасҵеит. Кавказтәи аепикатә традициақәа рҿы акультуратә фырхаҵа ихаҿсахьа иазкны. Даара иазҿлымҳан ирыдыркылеит. Насгьы убри Апленартә еилатәара аартра анаҩс, асекциахь ианиас, асекциа ахаҭагьы сара имҩаԥызгон, даҽа ҵарауаҩыки сареи ҳаидтәалан убыс имҩаԥаҳгон, аиҿкааҩцәа даараӡа иҭабуп ҳәа ираҳәатәуп, ареспублика апрезидент инаиркны аҳәынҭқарратә ҩаӡара аман еиҿкаан афестивальгьы, асимпозиумгьы. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит «Аҟәыш 2010» захьӡыз аконкурс. Уи аиҿкаара иалахәуп Урыстәыла аинновациатә хархәарақәа рфонди икоммерциатәым автономтә еиҿкаара атехнологиатә ҭҵаарақәа ринститути. Аицлабра иалахәын ҳтәыла аҿыц аартрақәа ирызҿлымҳау аҭҵаарадырра иадҳәалоу аҿарацәа. Аханатә аконкурс ахь инашьҭын 12 усумҭа, аха афинал бжахь инеиз фҩык роуп. Урҭ рахьтә аиааира згаз хҩык рыӡбахәқәа еилкаахеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥысит. Аицлабра «Аҟәыш» акыр аларҵәара амоуп Урыстәыла. Раԥхьаӡа акәны ари аҩыза апроект ҳтәылаҿы ихацыркын иҳаҩсыз ашықәсазы. Жьҭаарамзазы ирылаҳәан аицлабра аԥҟарақәа. Хықәкыла апроект ззырхо аҿарацәа роуп. Дара хырхарҭала еиуеиԥшым аинновациатә проектқәа аус рыдырулоит. Аиааира згаз иҟарҵаз аартрақәа анаҩс аларҵәаразы раԥхьатәи ҩышықәсазы ирырҭоит 500 000 мааҭ аԥара. Основная задача, которая была поставлена перед нами, это запуск модернизации научно-технической сферы Абхазии с инновационной точкой зрения. Попытка запуска, даже не запуск, это слишком громко, попытка запуска. Ну, после таких как бы обсуждений мы пришли к выводу, что очень важно в этом вопросе именно молодёжная кадровая политика. Молодёжь нуждается в поддержке, и в том числе финансовой поддержке. Мы вот всеми общими усилиями, в общем-то, попытались хотя бы частично этот вопрос сдвинуть с места. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа хықәкы хадас иамоуп акадр ҿыцқәа реиҵааӡара, урҭ рыгәцаракра, адгылара рыҭара. Абарҭқәа зегь шьаҭас иҟаҵаны, еснагь Урыстәылатәи еиуеиԥшым аинститутқәеи афондқәеи дареи аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит. Убарҭ иреиуоуп апроект «Аҟәыш 2010»-гьы. Мы посчитали, что, значит, все участники таких конкурсов, которые прошли в финал, они должны быть тоже сертифицированы и поощрены. Поощрены, даже если они не стали победителями этого конкурса. Поэтому ввели такой сертификат участника конкурса «Аумник», который, в общем-то, значит, позволяет предъявителю сего сертификата повторно участвовать в программе «Умник» в полуфинале без предварительного отбора, который мы, в общем-то, объявляем и проводим здесь, в Абхазии. Урыстәыла аинновациатә хархәагақәа рфонди икоммерциатәым автономтә еиҿкаара атехнологиатә ҭҵаарақәа ринститути роуп ари аконкурс мҩаԥызго, ахылаԥшра азҭо. Аханатә апроект ахь инашьҭын 12 усумҭа, аха афинал бжахь инеиз фба роуп. Афымца мчхареи амедицинеи абиотехнологиақәеи рхырхарҭақәа рыла. Аконкурс мҩаԥысуан Шәача. Аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла еиуеиԥшым аинновациатә программақәа ахархәара ахьрымоу аинститутқәа рхаҭарнакцәа. Я по поручению руководства Фонда содействия инновации и конкретно программы «Умник» хочу поблагодарить и поздравить всех участников этого проекта, и явных, и неявных. У нас много было людей, которые нам явно помогали, были люди, которые неявно помогали. Всех поздравить с успешным проведением этого конкурса, потому что были сомнения, но тем не менее, как бы, конкурс успешно реализовался и дошёл до своего логичного конца. Отдельно хотелось бы поблагодарить руководство Сухумского физико-технического института, Абхазского госуниверситета, Торгово-промышленной палаты и, конечно, Академии наук Абхазии именно за терпение, большое терпение на этом, как бы, тернистом пути, который мы за эти год-полтора прошли. Ари апроект аҿы хҩык аартра ҿыцқәа ҟазҵаз аиааира ргеит. Урҭ аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьара мҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Хотел Хотелось бы верить, что этот конкурс ещё будет продолжаться не один год на территории нашей республики, и многие ребята молодые, у которых есть свои идеи, они смогут реализовать их в жизнь. Победы такого плана — это итог. Итог как личного труда, так и общественного. И общественный, конечно, очень важен. Во время подачи заявки было две цели. Первая цель — это, естественно, участие и победы, развитие своего проекта. И вторая цель — это показать молодым учёным, что, в принципе, это не страшно, это возможно, так как всё новое обычно пугает. Я бы хотел призвать всех студентов участвовать в подобных конкурсах и воплощать свои идеи в реальные вещи, которые будут полезны нашему обществу. Спасибо. Это хорошая возможность для того, чтобы осуществить свои идеи, а также полезный опыт, который понадобится в любом случае. То есть, если даже человек будет участвовать в конкурсе, он не победит, опыт всё равно останется с ним. Это будет очень полезно. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәызегьы абри аконкурс, абри апрограмма, абри азҵаара иадгылаз зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы иалахәыз, иалахәу, иалахәхараны иҟоу аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳаԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы аҭҵаарадырра шьаҭас иҟазароуп. Убри шьаҭас иҟаларц азыҳәан ҳара ҳазқәу амҩа, са сгәанала, ииашоуп. Уи амҩа ианын ҳара ҳаԥхьа иааиуаз, уаанӡа академиаҿы аус зуаз, изуа, уаанӡатәи анапхгара зҳәаз еиԥш, иахьа уи рҿыцны абас ацҵара ҳаҿуп. Са избоит, алҵшәақәагь ҳамоуп. Хәыҷы-хәыҷла алҵшәақәа ҟалоит. Иахьа иаҳбо алҵшәақәа зегьы рҟынтә ихадароуп, са сгәанала, оптимизм участников, победителей. Убри зегь раҳа еиҳаны исыԥхьаӡоит, уаҵәтәи амш агәра ахьырго. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари апроект аԥхьаҟагьы иацҵахоит, ихымԥадатәиуп 10 еиҵамкәа аусумҭа ҿыцқәа аконкурс ахь анашьҭра. Урҭ иазгәарҭеит, иарбан усумҭазаалак Аԥсны ишадҳәалазар акәу, уи ихымԥадатәиу ԥҟароуп. Шықәсык инацны иҵуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы еиҿкаауижьҭеи аҭыжьырҭа «Академшәҟәы». Ари аамҭа иалагӡаны уаҟа иҭрыжьхьеит имаҷымкәа ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп уажә ааигәа акьыԥхь збаз абаза фольклори абызшәеи ҭызҵаауа аҵарауаҩ Анатоли Генко иҭҵаарақәа рыла еиқәыршәоу ашәҟәы. Ашәҟәы еицыҭрыжьит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Нхыҵ Кавказ ажәларқәа рлитературақәа рзы аспециалист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Пиотр Чекалови. Ашәҟәы ианылеит абаза фольклор иадҳәалоу иуникалтәу аматериалқәа. Ианалукааша акавказҭҵааҩы, алингвист, аҭоурыхҭҵааҩы, аетнограф Анатоли Генко 20-тәи ашәышықәса, 1939–1953 шықәсқәа рзы иҟаиҵахьаз аҭҵаарақәа. Аизга аҩбатәи ахәҭаҿы иаагоуп Генко абаза бызшәа иазку иҭҵаамҭақәа рҭоурых аазырԥшуа уаанӡа ицәыргамыз аматериалқәа, адокументқәа. Иара убас иҭыҵит аҵарауаҩ Колаковски имонографиатә усумҭа «Аԥсны изызҳауа аҵиаақәа реилыркаага» ҳәа хыс иаманы. Ашәҟәаҿы 2150 хкы аҵиаақәа ртаблица еиқәыршәоуп. Ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаақәа рҭагылазаашьеи рыҿиашьеи дазааҭгылоит автор. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала уахатәи ҳдырраҭара хҳаркәшоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз ҳәа шәасҳәоит.